Le silence, c'est ceux qui restent après tout, quand les messages s'arrêtent, quand les appels disparaissent, quand le lit est froid et que le téléphone ne vibre plus. T'étais habitué à sa présence, à ce bruit constant dans ta tête, à cette connexion qui remplissait tes journées, à ce réflexe de penser à deux. Et maintenant, il n'y a plus rien, juste toi et ce vide. Tu te lèves et t'as personne à prévenir, tu t'endors et t'as personne à qui dire bonne nuit. Tu fais semblant que ça va, mais à l'intérieur, c'est le chaos. La solitude te colle à la peau, elle te fait peur, elle t'étouffe, tu crois qu'elle va te briser, mais en réalité, elle est là pour te reconstruire. Parce que la solitude, ce n'est pas une punition, c'est une initiation. Elle vient te montrer ce que tu fuis depuis toujours, toi-même. Elle t'arrache au bruit, aux distractions, aux validations. Elle te force à te regarder sans masque, sans rôle, sans nous. Et c'est dur, oui, parce que ça veut dire affronter tes manques, tes blessures, tes peurs. Mais c'est aussi là, dans ce face-à-face brutal, que naît ta force. La solitude n'est pas ton ennemi. Elle est le passage, le tremplin, l'espace où tu redeviens entier. Et si tu l'acceptes, elle ne te détruira pas. Elle te transformera. Quand l'autre part, il laisse un vide. Et ton premier réflexe, c'est de vouloir le remplir. Avec des distractions, des rencontres, des écrans, du bruit. Parce que le silence te fait peur. Il te rappelle que t'es seul, que plus rien ne te valide, que ton existence n'est plus partagée. Mais le vide, c'est pas une punition, c'est une opportunité. C'est un espace neuf, un terrain vierge. Le problème, c'est que tu le confonds avec un manque. Tu crois que ce vide doit être comblé, alors qu'il doit être habité. C'est ton espace à toi, celui où tu peux te reconstruire. Le vide, c'est le lieu où tu redeviens ton propre centre. C'est inconfortable, oui, parce que tu dois réapprendre à exister sans reflet. Mais si tu restes dans cet espace assez longtemps, tu vas découvrir quelque chose d'incroyable. Le vide, quand tu l'habites, devient paix. La rupture ne t'a pas rendu seul, elle t'a rendu conscient. Avant, tu remplissais ta vie avec une présence. Tu existais à travers quelqu'un. Tu te définissais par nous. Tu t'étais oublié. Et quand tout s'est effondré, t'as cru que tu perdais une moitié. Mais la vérité, c'est que tu ne perds jamais quiconque. Tu te retrouves. Tu redécouvres les endroits de toi que t'avais laissés à l'abandon. Tes passions, tes envies, tes besoins. La solitude, c'est ce moment où tu cesses d'être l'écho de quelqu'un d'autre. Tu redeviens ta propre voix. Et cette voix, au début, tremble. Mais plus tu l'écoutes, plus elle s'affirme. C'est ça la force intérieure. Ce moment où tu cesses de chercher à l'extérieur ce que tu avais en toi depuis toujours. Le silence, c'est ce que tu redoutes le plus, parce qu'il t'oblige à entendre tes pensées, à ressentir tes blessures, à regarder ta vérité sans filtre. Mais le silence, c'est aussi le seul endroit où tu peux vraiment te comprendre. Quand tout s'arrête, tu n'as plus le choix, tu dois t'écouter. Et ce que tu entends au début, c'est le chaos, le manque, le vide. Puis, à force, tu commences à entendre autre chose, des désirs oubliés, des rêves étouffés, des intuitions. Le silence, c'est ton miroir intérieur. Il ne te juge pas, il te révèle, il t'apprend à te calmer sans dépendre d'une voix extérieure. Il t'apprend que ta paix ne dépend pas du bruit du monde. Tu crois que tu souffres de la solitude, mais souvent, ce n'est pas la solitude que tu redoutes. C'est ta propre compagnie. Parce que quand tu te retrouves seul, tu te confrontes à ce que tu n'as pas réglé, à tes insécurités, à tes regrets, à ta culpabilité. Tu vois tout ce que la relation t'a permis d'éviter. Mais si tu veux transformer cette solitude en force, tu dois passer par là. Tu dois traverser la peur. Tu dois rester dans cette pièce intérieure, jusqu'à ce que ton propre regard ne te fasse plus peur. La solitude, ce n'est pas un trou noir, c'est un miroir. Et une fois que tu l'as affronté, plus rien à l'extérieur ne peut te terrasser. Le monde te pousse à fuir la solitude. On te dit qu'il faut toujours être entouré, aimé, validé. Mais les plus fortes renaissances naissent dans l'isolement. C'est dans le silence que les âmes se reforment. C'est dans la solitude que tu apprends la résilience, la patience, la lucidité. Ce moment où personne ne te regarde, où personne ne t'applaudit, c'est là que tu bâtis ton vrai toi. C'est un entraînement invisible, une forge. Chaque minute passée, seule, est une minute passée à consolider ton fondement. Parce que celui qui a fait la paix avec la solitude devient intouchable. Tu veux que quelqu'un t'aime pour te sentir vivant. Mais l'amour extérieur ne dure jamais. Si tu n'as pas appris à t'aimer toi-même, la solitude te donne cette chance. Elle t'oblige à devenir ton propre refuge, à apprendre à te consoler, à te motiver, à t'apaiser. C'est dur au début, mais ensuite c'est libérateur. Parce qu'un jour, tu te rendras compte que tu n'as plus besoin de quelqu'un pour te sentir complet. Tu veux aimer, oui, mais tu n'as plus besoin d'être sauvé. C'est ça la liberté. Quand ton ex est parti, tu as senti un vide. Mais ce vide, c'est toi qui reprends ta place. Tu crois qu'il t'a laissé seul, mais en réalité, il t'a laissé l'opportunité de te retrouver. Ce que tu ressens, ce n'est pas l'absence de l'autre, c'est le retour de toi-même. Et c'est normal que ça fasse mal. Tu n'as pas l'habitude d'être ton propre centre. Mais plus tu restes dans cette solitude, plus tu redeviens entier. Tu crois que la solitude te détruit, mais elle t'épure. Elle t'enlève ce qui n'était pas toi. Elle fait remonter les blessures pour que tu les guérisses. Oui, ça brûle. Oui, c'est violent. Mais c'est une purification. Chaque larme, chaque silence, chaque soir difficile, c'est une couche d'ancien toi qui s'en va. C'est la mue. Et au bout, il reste un être neuf. Parce que ceux qui savent être seuls ne cherchent pas plus désespérément.
Ils ne s'accrochent pas, ils ne mendient pas, ils choisissent. La solitude leur a appris la force du discernement. Ils savent aimer sans se perdre, donner sans se vider, attendre sans s'effondrer. Ils ne fuient plus le vide, ils l'utilisent, ils deviennent stables, ancrés, puissants. Quand tu feras la paix avec la solitude, l'amour reviendra. Mais cette fois, tu n'en feras pas une dépendance. Tu n'aimeras plus pour combler un vide, tu aimeras pour partager une abondance. Tu n'auras plus besoin qu'on te complète. Tu seras déjà complet. Et cette version de toi attirera un amour différent. Un amour plus calme, plus vrai, plus solide. Parce que ton cœur ne cherchera plus une béquille, il cherchera une alliance. Ce que tu gagnes dans la solitude, c'est ton autonomie émotionnelle. Et ça, personne ne peut te le voler. C'est une richesse intérieure qui reste, même si tout s'effondre à nouveau. Tu peux tout perdre, mais pas toi. Et c'est ça, la vraie sécurité. Savoir que tu es ton propre pilier. Au fond, la solitude, ce n'est pas un vide, c'est une reconnexion. À la vie, à ton âme, à ta vérité. C'est le moment où tu arrêtes de courir, où tu t'assieds enfin avec toi-même et où tu comprends que tu n'as jamais manqué de rien. Tu n'avais juste jamais appris à te suffire. Et maintenant, tu peux. Parce que la solitude, c'est pas le contraire de l'amour. C'est son fondement. C'est le silence sur lequel la paix se construit. Tu crois que la solitude te détruit, mais elle est en train de te reconstruire. Lentement, en silence, sans témoin. C'est un chantier invisible, mais colossal. Tu ne le vois pas encore, mais chaque soir où tu te couches seul, chaque matin où tu te lèves sans message, chaque moment où tu affrontes le vide sans fuir, tu deviens plus fort. Tu ne grandis pas quand tout va bien. Tu grandis quand il n'y a plus personne pour t'aider. Tu grandis quand tu n'as d'autre choix que de t'appuyer sur toi-même. La solitude ne te retire rien. Elle te rend tout ce que t'avais donné. Elle te restitue ton énergie, ton temps, ta clarté. Regarde autour de toi. Tu croyais que le monde s'était arrêté. Mais il continue. Et toi aussi, tu continues. Même si tu crois que non. Chaque respiration que tu prends, chaque pas que tu fais, chaque minute passée sans t'effondrer, c'est une victoire. Tu crois que tu survis, mais en réalité, tu te reconstruis. Pas dans le bruit, pas dans le regard des autres, mais dans la profondeur du silence. C'est là que se forge la force intérieure. Pas dans les cris, pas dans les affirmations, mais dans le calme du cœur qui apprend à battre seul. Oui, tu as peur. Oui, tu te sens vide. Mais ce vide n'est pas un trou. C'est un terrain, un espace où tu peux planter ce que tu veux. La solitude, c'est un champ fertile. Le problème, c'est que la plupart des gens le fuient avant d'y semer quoi que ce soit. Ils partent chercher ailleurs ce qu'il avait la possibilité de créer ici. Mais toi, tu peux faire différemment. Tu peux choisir de rester. Tu peux choisir de faire pousser quelque chose dans ce sol nu. Ton courage, ta foi, ta paix. Ce que tu ressens aujourd'hui, cette impression de flottement, cette douleur sourde, c'est ton âme qui se réorganise. Tu étais habitué à vibrer à travers quelqu'un d'autre. Maintenant, il faut que tu apprennes à vibrer tout seul. Ce n'est pas un manque d'amour, c'est un retour à la source. Tu es en train de revenir à toi. Et c'est normal que ce soit douloureux. Parce que revenir à soi, c'est réapprendre à marcher sans béquille. C'est apprendre à être complet, sans dépendance. Tu ne t'en rends pas compte, mais tu es déjà en train de devenir plus solide. Chaque jour où tu n'envoies pas ce message. Chaque jour où tu choisis de rester dans ton silence plutôt que dans une distraction. Chaque jour où tu fais face à ton vide au lieu de le fuir. C'est une victoire invisible. C'est le signe que ton cœur guérit. Parce que la vraie force, ce n'est pas de ne pas souffrir. C'est de rester debout malgré la souffrance. Tu crois que la solitude est un désert, mais c'est en réalité un sanctuaire. C'est l'endroit où ton esprit se nettoie, où ton cœur se recentre, où ton énergie revient. Dans ce calme, tu vas te redécouvrir. Tu vas te surprendre à apprécier des choses simples. Le matin sans téléphone, la marche sans destination, le silence sans angoisse. Et un jour, sans prévenir, tu sentiras que ce silence te fait du bien. Que tu n'as plus besoin de bruit pour te sentir vivant. Ce jour-là, tu auras trouvé la paix. Tu n'as pas besoin d'être entouré pour être complet. Tu n'as pas besoin d'amour pour être entier. L'amour, c'est une extension, pas une réparation. Il vient enrichir, pas combler. Et tant que tu ne comprendras pas ça, tu seras condamné à chercher des pansements dans les bras des autres. Mais quand tu apprends à être bien seul, tout change. Tu n'aimes plus par besoin, tu aimes par choix. Et ce choix, il est pur, il est libre. La solitude t'apprend à t'aimer sans condition, à te regarder sans filtre, à accepter tes parts sombres. Elle t'enseigne que tu n'as pas besoin d'être aimé pour exister. Et quand tu comprendras ça, plus personne ne pourra t'enchaîner. Parce que tu seras devenu ton propre refuge. La solitude, c'est la matrice de la liberté. Elle t'enlève tout pour que tu te rappelles que tu peux tout reconstruire. Tu ne resteras pas seul pour toujours. Mais tu dois d'abord apprendre à être bien seul. Sinon, tu retourneras vers quelqu'un juste pour combler un manque. Et tu répéteras les mêmes schémas. Mais si tu prends le temps de te retrouver, la prochaine fois, tu aimeras différemment. Pas pour fuir la solitude, mais pour célébrer la rencontre. Pas pour t'oublier, mais pour t'élargir. Un jour, quelqu'un entrera dans ta vie. Et cette fois, tu ne diras pas « enfin, je me sens complet ». Tu diras « je me sens compris ». Et c'est ça la différence. La solitude t'aura appris la complétude. L'amour, lui, t'apportera la communion. Mais cette fois, tu ne seras plus dépendant. Tu seras prêt. Parce que tu n'attendras plus que quelqu'un te remplisse. Tu seras déjà plein de toi-même. Regarde autour de toi. Regarde tout ce que tu as traversé.
T'as survécu à la perte, au vide, aux nuits sans fin. Tu pensais que tu ne t'en remettrais jamais, et pourtant, te voilà. Fatigué peut-être, mais plus lucide, plus calme, plus fort. Tu crois que t'as perdu quelque chose, mais en réalité, tu t'es récupéré. La solitude, c'est le moment où la vie te met face à ton essence. Elle t'arrache tout ce que tu croyais indispensable pour te montrer que tu pouvais respirer sans. Et quand tu comprends ça, tu deviens libre, tu deviens inébranlable, parce qu'il n'y a plus rien qu'on puisse t'enlever. Tu n'as plus peur de perdre, parce que tu as appris à être bien même sans. Tu n'es pas brisé, tu es en reconstruction, tu n'es pas vide, tu es en gestation, tu n'es pas seul, tu es avec toi. Et ce toi, c'est tout ce qu'il te fallait depuis le début. Alors ne fuis plus cette solitude, regarde-la, reste avec elle, écoute-la, elle a des choses à t'apprendre, des vérités à te dire. Et quand tu les auras entendues, tu ne verras plus jamais la solitude comme un fardeau. Tu la verras comme une force, comme une présence, comme ton point de départ, parce que c'est là, dans le silence, dans la paix, dans le vide, que tu redeviens entier. C'est là que tu comprends que tu n'avais besoin de personne pour être complet. C'est là que tu deviens ton propre foyer. Et c'est là, à cet instant précis, que commence la vraie liberté.